Bekkunore juju. Te ei video bo mui ecche Arunachalo Changmani jara nahi jum handoi siyunotte banangor. Karon ikkunu je condition, je situation mane dega jar, senotte mane amar hub sojage thana, sojage mane berana jana dorkar. Hoban je tara AAPSU-ni je demand gocchon, sorkare je siyani mani lor. Senotten jara jara duro duri jagat jo, jum handoi tara do hono gom poja piriyo no nejan, tenga poji hissu no nejan, document tocument hissu no nejan. Te jurit ikko manuj jarot jum haji bujut guri icchon manuchun check gocchon de hissu document nei. Senotten mui hojoli gurim bijjai je mane jum halloi. Siyuno idu ei video hamakkai share guri do, tara original document ani no nileyo, at least xerox copy nejedak. Birth certificate ok, Aadhaar card ok, PAN card ok, hono ekkan document xerox tara loge loge thodak. Manje hoi no aron para, ibe bele illegal ba barettun. Karon document no thele barettun hobak. Te ikkunu je Assamot agedi je corona somoy sulle detention center, jar mane document nei, jar mane nangani mistake, sigunore duri duri hudu guri onnoi ekko mane sugurore o ekkan giret bani thoi para, bani thoyondoi. Sugurbo do oktobo ele adar heba hi benne aro belle. Pani hebar rod par siyani san. Halik detention centerot sidikken sa si nei. Bhat pani hei pebe no pebe, pere bochchot goma ot siyani hissu nei. Te ek dagi honde amar hi side, mane sunyonge ai amar Changma somajot bele idukko okil oyon amar side nei, tara amatte luribak. Hengori luribak? Lorode process thai, tenga pujiyo lage, durich Guwahatit agonde okil. Tinno sirbo agon. Tara Guwahatittun Arunachalot ba ecche Namsai, Changlangot, Lohidot jade hono maganan jei no aribak. Hono tarattun por nei uri jedak. Nijosso plane nei burut uri jedak. Nijottun gari nei, gari loi bongot guri jedak. Gari thele petrol magana noi. Te jidukko ikkunu Changma somajot Arunachalottun advocate agon, tara do hona Changma issugun bidejot bijiyo no handoi, bidesi phono tara mane noyo pan, te tenga pujeni tara mane luri no aribak. Senotten nijo pottan nije doromoro guri ragana. Jemen nahi Bhogoban Buddho je hoye, nijo attanot ga no thele bele tui se attan bijo iyet baltit bore paribi, hissu no obo. Senotten nijo pottan nije dole rageyo, document original no theleyo, xerox ani hamakkai nijo loge rageyo. Te jara gamburo agon, gamburo uneyo tarar adamo manuchunore hona dorkar, yani bele document loge loge nejeyo, tar judi parode oi gamburottun ekkan concern ligi nejeyo. Gamburo ligine dok, ei manuccho bele pholona adamottun, ibe mo manuj. Se obostat toma no poro para. Iyan Arunachalor Changmagunotte. Te iddur honei mui enuju video bo thum gorongor.